po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, hali sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Ang programa ini hatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Diyos marahin na pagkaaga mga kabomboy ng Diyos marahin na pagkaaga sa satuya po tabi ng mga kaagraryo. Welcome po digdi sa tuwing ika-21 edisyon kana sa tuyang programa na Kape Asin Baretang Agraryo. Kugiraray, ana sa indo po mga kaibang lingkod si Bombole Guevara. Ana programang inihatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kan proyektong Splita. Karang kalis po na ika-20 na edisyon kan sa tuya po na programa na kaibanta niya to si Kaagraryo Lisa Birepotente asin po si mga estudyante gikan man sa University of St. Anthony para po sa kakatapos pa sana na paggatukar kada pelikula agraryo sa erarong po yan kana proyekto man na Splita. Sa presente, sa ika-21 edisyon po kan sa tuya na programa, ego po tabi kita nga makakaibahan. Abay, syempre, siya po nakapagtapos sa kolehiyo sa kursong AB Political Science sa Bicol University asin po natapos sa ana sa English School sa University of Santo Tomas. Nagapoon ana sa pong karera sa Department of Agrarian Reform como Admin Aid 6. Siya po naging Agrarian Reform Program Officer 2 kana Legal Division sa DAR Provincial Office po kana Albay. Dugang pa sa sayang posisyon sa pagigi na Legal Coordinator kan proyektong Support to Parcelization of Lands for Individual Titling or Split. Sa ngunyana, siya man po ang presenting Senior Agrarian Reform Program Officer kan Legal Division sa DAR Regional Office 5 asin po ang Legal Support Staff sa erarong po iyan kana Project Split Regional Project Management Office. Mga kaagraryo, ana sa tuyo po tabing mga kaibahan, mayong iba si Kaagraryo Attorney Maria Ria Grande. So yun po muna, Kaagraryo Ria, good morning po. And siguro pagbate sa tuyo po muna tabi ng mga naghihinan nyo. Go ahead po. Good morning sa imo, Kaagraryo Lea. Good morning man sa mga nagdadarapong sa tuya. Pati lalong-lalo na po duman sa tuyang mga para o nagdadarong ng mga para o mabuda mga beneficiaryo kakar. Gusto ko man pong bation Kaagraryo Lea. So sa to yung mga kaopisina, ano po, lalo na po sa regional office kang DAR, lalo na po sa legal division na nagdadarong po mo niyan, na niya opisina mo niyan sa fast tracking activity. Pati po sa to yung ang DAR Provincial Office of Albay, lalo na po sa legal division mo po na ang pagkaaram ko po nagdadarong po. Alright, so siguro, Kaagraryo Ria, antes po sa kuyang mga kapotan, makumusta ko lang po ang panahon dyan sa lugar po na sa indo pong kinamumugtakan sa presente. Ano po ito? Alright, kumusta lang po ma'am? Sabi nga ni Ken, kamugtakan po ka na panahon dyan po sa lugar na sa indo pong kinamumugtakan sa ngunyan. Nag-okay naman po, hindi Kaagraryo Lea ang panahon. Nagkadurudambog lang po, pero patuloy man po kiraray ang syempre ang pagbisinta mas kinakatapos pa lang sa bagyo. Okay na po ang panahon. Alright, sumarhay kasi sabi nga ni kakatapos pa lang pong manlamasa si Bagyong Uwan, kaya sa tuwi pong kinukumusta si mga kamugtakan kampanon sa mga lugar, partikular din po sa Bicol region. Anyway, para po sa tuwing enot, pasiring na po kita sa kuya man na mga kapota na inot po muna, napasadahan na po ang ibang sektor kan Department of Agrarian Reform, araw po kan Land Tenure Improvement Division, Programa Beneficiaries Development Division, Support Operations Division, asin ngunyan
moya taman pong mas maparambong o kaya mapauswag ana sa to pong karaman sa induman na dibisyon ana Agrarian Legal Assistance Division. So papari po ba nindo na may haras po kung ano ang trabaho asin po obheto man kan sa indong dibisyon? Ang pinaka-obheto po ka-agrarium layout ng legal division sa DAR, yun po ang magtaon ng serbisyong legal sa satuyang mga paraoma, sa satuyang mga beneficiaryo, pati po sa mga landowners kung may tagsadiri kang daga, pati naman po sa mga line agencies. Saro po sa mga trabaho kang, ang mga trabaho po kang manyaon sa legal kang DAR, yun po ang magtaon ng legal advice, pati po ang pag-conduct ng mga mediation, iba po pagkakita ki mga dai pagkasinabutan between sa paraoma o pati sa may tagsadiri kadaga, pwede pong i-cater iyan kang DAR para po magkaayosinda. Kuda, dahil na po magdiretso sa kaso. Igaw man po kitang land transfer clearances, lalo po sa probinsya, ito pong pag-igaw po kitang private agricultural land, duman na po ito, duman po ma-apply sa mga provincial offices. Tapos po, ito pong clearance na i-issue kang DAR, dahil na po ito po ang hagadon kang ROD para po mapalipat. Kung ikaso man po ang ililipaton, iyo po ang mga awarded land kang DAR, ma-apply man po pirari sinta duman sa provincial offices, pero po ang resolution po kaya digdi po sa regional office. Ito pong i-issue mina clearance, kaipuhan man po pirari ito kang ROD para po tugutan na mailipat po duman sa nakabakal o sa lilipatan po kayo. Igawan po kami ka-agraryo layout na servisyo. Ito pong ang samuya po ng mga legal officers, hindi po ang nag-represent sa satuyang mga paraoma, buda sa satuyang mga beneficiaryo sa Korte kang DAR, duman po sa DARAP, sa Department of Agrarian Reform Adjudication Board. Ini po ang Korte kang DAR, sinda po ang duman po, pwede pong i-representar kang DAR ang mga ang satuyang mga paraoma, buda ang satuyang mga beneficiaryo. Igawan po kitang mga abogado sa iba-ibang offices kang DAR. Sinda po ang ma-representar kang sa tuyong mga beneficiary buda mga paraoma sa regular courts po. So, maski sa po ng korte, pwede po sindang i-representar kang sa tuyang mga abogado sa DAR. Igawan po kita ng mga land use conversion, application for land use conversion, digdi po sa regional office. Ito pong may mga tagsadiri kandagan na gusto po nindang i-convert into residential, commercial, industrial, etc. Abot na po nila itong dibuhon na agricultural. Pwede man po mag-apply digdi sa moya sa opisina sa regional office po. Nakulong pa po kaming ibang problema pero nakulong pa po kaming ibang serbisyo na pwedeng ihatod sa satuyang mga paraoma, pero ito po mostly ang welcome sa moyang trabaho. Alright, so at least ano po nagiging malinaw, partikular sa satuya po tabing mga paraumang naghihinanyog kung ano po si kalakawan o si trabaho sinobheto po kan sa induman na dibisyon na anambitan nga ni nagkagrayo area na sabi nga ni Kansindan nagtataon ng serbisyong legal sa satuya pong mga benepisyaryo nga parauma at least sa paagi kaini. Minsan po baga kaya egwa ng mga parauma na daina sa sabutan ang mga bagay-bagay partikular pagabot po sa usapina ka na batas asin legal man na nagsasakop kayan. Kaya importante ano po na nagkakaigwakan mga siring kaini na klase po tabi ka na kalakawan at least naiintindihan na sa lado kan mga parauma ansin da mga lakdang nagigibuhon asin na malikayan ano na mabugtak sinda sa alanganin man na sitwasyon. And sa pagi kaya na sa mga dugang niya to pong kapota na sangun na dahil po naihiras naman si kalakawan kan sa endo pong lado, papari po ba rin doon na maihiras si accomplishment para po sa taong 2025? Agraryo Lea, ini po as of October 2025. Sa resolution po of ali cases, nasa 115% na po kami. Sa cancellation po, nasa around 96% na po. Sa referral cases po, nasa 125% na po. Sa judicial po, nasa 60% na po. Quasi judicial po, nasa 112%. Sa land transfer clearance po, nasa 136% na po. Sa split alley naman po, ito pong programa sa split, iba po kaming target na nasa 3,344. As of October man po, igwa na po kaming 1,871 cases na na-resolve. Pero patuloy pa din po ang pagtrabaho kang sa tuyang legal division
na maatingin po sa target bago po matapos ang taon. Ini pong 3,344 cases inuwaon mi po na matapos pa ini bago po matapos ang Disyembre. Alright, so naunang bitaan na ikagrarya si mga accomplishmento para maana sa bulan ka na Oktubre ka na presente po tabi iya na taon. So sa paagi kay ini ano nahiling tanyato kung nasa ina ba si mga alakdang ano nan sa mga ginigibo and ano pa si mga lalauman sa mga masunod na mga panahon o kaya partikular antes na matapos man ang taong 2025 ang accomplishment nagpapahiling po tabi yan partikular sa satuyada ng mga naghihinanyog na yaon ano po ana paglalapigot kanasambitan niya to pong debesyon na maabotan sa indo pong mga obheto tanganing mas urog pa na makatabang sa satuya po tabing mga beneficiaryo man na para uma. Anyway, para po sa mga dugang na kapotan, seraro man po ka na proyektong split. Ano na po ang mga kaso ang nakapalaog digdi? Kung magigirumduman ta po ka-agraryo Lea sa Project Split po, bago pa man po kaigwang kaso, nagkakaigwa po pa ganing field validation. Ano po, para po i-verify kung ang mga naon sa collective CLOA, iyo pa po ang naon duman sa ground. Iyan po ang check ta, tig-verify ta po iyan. Kung mailing ta po, na igwa pong day na po nagtatali. Halimbawa po, so nasa collective CLOA po, wala na po duman sa ground talaga, kay puwanta na po itong halion. So minsan po, minahali na po talaga duman sa daga, nag-file po kita ng mga disqualification cases. Halimbawa, ito ngayon nag-abandon po ito na warang rason, huminali lang, tapos wala na pong intensyon na magbalik duman sa daga, kay puwanta na po siyang halion duman, tapos palitan po itong palitan ta po siya, mapalit po kitang beneficiaryo duman. Para po di man po masayang so daga duman na wala na po nag-aasikaso. Igwa man po kitang mga pagkakataon na so beneficiaryo po mismo na halimbawa siya mismo nagsasabi na di niya na po kayang umahon sa daga. Halimbawa, naglipat na po sito sa Manila, nasa abroad na po, maray-maray na po ang sa itang trabaho, kasabay na po ang sa itang pamilya. Nagtatao po sinda, nag-execute po sinda ng waiver sa opisina para po so gobyerno po maka-identify po yung panibagong beneficiaryo na ikakaag po duman sa dati niyang tiguma. Gabos po ini para dai po mabakante sa daga para dire-diretso po ang pag-asikaso kan daga. Takaypuan po tapubaga ang pagsasaka ta. Kaypuan tapubagaan sa for food security dai pwede pong nakatiwangwang sana ang daga. So, relatively po, mga arog lang po kayan ang mga kaso tanig sa Bicol region pag-abot po sa Project Split. Alright, so at least po sabi ka nalilikayan ano na magkaigwaning nga pagbakante dumana sa daga lalo na tanaw ng bitan ni Kaagraryo Ria na importante ang lado po kan mga parauma sa presente na pagsasaka o pag-uuma kasi sa ngunyan baga lalo na ta sunod-sunod ano si mga kalamidad na sa tuya po tabing na eksperyensyahan na kaya dakulang parte asin sa mga tinatamaan talaga an sa tuya po tabing mga parauma pagsiring na igwang nagbubungkaras na kalamidad kaya man pinag-asigurar sa lado ka na unang bitan niya to pong debesyon na malikayan na mabakante itong adaga na inuumaen tanganing maabutan niya to ang food stability, food security na saro sa pinaka-prioridad kana presente po tabi na administrasyon na presenteng gobyerno para makatabang ano sa marhay na kaluluguran kan mga namamanwa ang Pilipino. And nasa pagi po kaya na para po sa mga dugang na mga kapota na po pwede po manido kaming maistoryahan kaagrarya kan mga kadipisilan po na nakampang kan sa endo pong debesyon sa padagos na implementasyon po kan mga programa asin po ano si mga estratehiya na sa endo pong pinagigibo tangani pong danay ining malagpasan. Sa pati naman po ka mga kadipisilan, ka-agraryo Lea, syempre po baga may mga pagkakataon na dakulon ang kaso na may naabot sa muya. So, syempre po, ang tao, ang staff ng legal division, as is, di man siya maliwat, iyan puro pirmi ang tao dyan. So, halimbawa po, kung halimbawa, kina next yearan o ining taon na ini, dakulunan ang naglaog sa muya na kaso, syempre kay puan mi po mag-double time. Pero po, syempre, may mga tigigibo man po kami na mga way para tapos ma-resolve itong mga kasong ito bago matapos ang taon. Saro po dyan, ito pong tiga-apod may na fast-tracking activity na kung saan po
igwa po kami ning aldaw or nagkapirang aldaw na nang po kami sa sarong lugar, ang gigibuan mi lang po, iyo po ang mag-resolve ng kaso. Ini pong fast tracking activity na ni, tigigibon mi po ini quarterly para po maiwasan mi na magtapos ang taon na igwa pa po kaming mga pending cases. Ini pong fast tracking activities na ini, bako lang po regional office ang nagigibo ka ini kabong ka-Agrario Lea. Halos gabos po na mga probinsya, digdi sa Bicol, nag-a-adapt po kang araw ka ining activity. Iyon po ito. So pag kakatambal, ano po ka na accomplishment kan sarong nga sektor, kan sarong nga dibisyon, ang pagkakaigwa ng kadipisilan o mga problema na kinakambang tanyado. Kasi antes na maabot, syempre sa mga accomplishment, sa mga trayumpo, ikangani kaya na nag-aagi po tabi kita sa kadipisilan. Normal, ang siring po tabi kay ni, ano pa man ang sendo po tabing sektor na kinakaputan o dibisyon na sendong kinakaputan, trabaho na sendong kinakaputan na permi po nga nahampang kita sa mga siring na klasika na kadipisilan. Kaya lang, sabi po baga, ang importante ngayon paspasero asin na magpapadagos-dagos, tanganing magibo, magbilog ni mga lakdang, tanganing maresolbara si mga naunang bita ni ka-agraryo riyan na mga kaso, mga pending na kaso antes na matapos man ang taong 2025. Nasa presente, para po sa mga dugang niya to pong mga hapot, ano ba ang sendo pong mga ginigibo pong mga lakdang para sa padagos sa paghatod kanina po niya tong agrarian justice digdi po sa rehiyong Bicol? Syempre po, ka-Agrario Lea, igwa po kami ng trainings. Ano po, train mi po ang sa mga legal officers, pati po ang igwa po kami ng mga enhancement trainings, pati po sa mga abogado kangdar, para po lumawak po man po gararay ang sa indang kaalaman or kung igwa man pong mga updates o pagbabago, maaraman po kang mga empleyado, lalo na po sa legal division, para po mas lalong mahiras ninda ang sa indang kaaraman sa satuyang mga parao, mga beneficiaryo. Igwa man po kami ka-Agrario Lea ng mga legal clinics. Sa katunayan po kang last September 13, 2025, kang birthday po pagakan sa tuyang presidente, nagkigwa po kita ning handog ng Pangulo activity na nag-deploy po kita ning legal clinic sa iba-ibang probinsya dito sa Kabikolan. Ang objeto po kani para po na kung ikaw pong mga legal concerns ang satuyang mga beneficiaryo, matatabangan po. Ini po sakto talaga kang birthday kang satuyang presidente na September 13, para po imbis na siya po ang magregalo, imbis po na kita ang magregalo sa iya dahil ito ay birthday niya, siya po ang dahil po sa programang handog ng Pangulo na ini, siya po ang nagregalo sa satuyang mga beneficiary. So, digdi kita sa usapin, pagabot sa agrarian justice, sabi nga ni Ken, pag day kita pamilyar, lalo na si mga nagdadawag niya to, naghihinanyog sa kung anong buot sabihon na kang agrarian justice. So, ini po, malinaw na para po tabi sa satuya ng mga listeners and viewers. Sinda po, nagkukondusir ng mga trainings sa mga legal officer, tangani pong mas mapahawa si kaaraman, sabi ta po baga, continuous ang pag-aadal. Minsan, sabi ta, aramtana ang mga bagay-bagay na ini, matibay na kita sa mga bagay-bagay na ini. Alagad, mas marhay pa manggararay po na pagpapadagos, na pag-enhance, hana sa tuya po tabing kapasidad, sa pagipukan mga training sa ini para at least magkaigo din kita ning marhay na paghiras, partikular po tabi sa satuya na mga beneficiaryo nga para kasi di man po lingid sa satuyang mga kaaraman, egwa na mga para sa presente. Anday po nakapagtapos kan sa indamanan ng mga pag-aadal. Minsan nga ni po, siring kan sa kuyang ama, syempre, sabi ta nga ni po, halik kita sa pamilyang parauma na nakapagtapos ng high school sa tuyang ama. Kaya minsan, may day po nasasabutan, pag-abot sa termino na ginagamit sa lado ka na sektor, ka na pag-uuma, and si mga kinakaipuhan ng mga lakdang, mga legal na mga advice, ang papwede po tabi
nasa indang makukuagikan sa mga legal officer. Kaya marhay, napaghatod ng agrarian justice didi po sa rehiyong Bicol. Kasi saro po tabi talaga sa mga nagiging nga problema partikular sa lado po kan sa tuya ng mga parauma, answering po tabi na klase man ka na usapin. So sabi ta, nagpapadagos-dagos so serbisyo sa mga manlain na klase pong dapat na panuan, lalo na po dumana sa mga kinakaipuhan. Asin pangaipuhan kan sa tuya po tabi ng mga benepisyaryo nga parauma. So sa pagikayan, sa mga dugang pa po tabi ng mga kapota, na personal note, papare po bang mairas nindo ka agraria si trayumpo po asin kadipisina simpleng trayumpo struggles na nakampang mo po sa ladong agrarian justice delivery. Sa parteng trayumpo po, ka-agraryo Lea, ito po ba yung sabi mo si papa mo po, po ito? So, high school lang, di masyado nakasabot kang lay, manugod sa daga. Saro po yan para sa kuya, bilang empleyado kang legal division kang dar. Iko-consider ko po siyang trayumpo na mapasabot po. Iko po kaya ng mga hali pa po sa iba-ibang lugar. Halimbawa po, hali pa po sa Masbate, hali pa po sa Camp Norte. Pinapasiring po digdi sa samuyang opisina sa regional office. Harayon po ang sa indang hinalian. Tapos gusto lang po ninda ng papaliwanagan. Kung mapaliwanag po sa inda, kung ano po ang kaso. Naghagad po sila kung ano po ang advice na pwedeng ikatao sa inda. Para po sa kuya, pag napaliwanag ko po ito sa inda, tapos naintindihan po ninda kung ano po ang susunod na pwede nindang gibuhon, para sa ko, trayumpo na po ito. Naiiling ko po, nagliliwanag sa indang bandok, tapos maulit man po sinda sa indang mga probinsya na aram ninda, nasasabutan ninda kung ano man sa problema ninda. Tapos pagbalik ninda duman, aram na ninda kung ano ang mga susunod nindang gigibuhon para duman sa problemang legal ninda manugod sa daga. So, para po sa kuya, arog po kayo itong mga instances arog po kayo, kasimple lang. Para sa kuya po, trayumpo na po ito para sa kuya. Sa pag-abot man po sa kadipisilan, syempre po, perpirmi man po, kung ikaw po kitang mga trayumpo, ikaw man po kitang mga kadipisilan. Ito po pag ito man may iwasan, kapag sinabi ta po na problemang legal, syempre, ikaw po dyan na dagit na, ikaw man po dyan na nagkukulang na ang pasensya, arog po kayo. Pero syempre po, pag arog po kayo, naiintindihan ta po sinda, kay puwanta lang po sinda pakalmahon, tapos ilalaog ta lang po ang sa dirita sa shoes ninda, sa kamugtakan ninda, para masabutan ta po sinda. Tigigiba mo po kang opisina may na sabutan sinda, tapos itaw po sa inda ang gabos na makakaya may, kung maski day man po talaga matao, so kagustuhan ninda, kasi kung day man po talaga pwede, at least po, magkaigwa po kami pagkakataon na dangugon po sa problema ninda. Tapos kung di man po talagang solusyon, at least po may maitaw kami mas kidiit na makapagaan kang sa indang buhay. At least may diit sinda kung di hindi pwede, uni po ang pwede nindong gibuhon. Araw po kaya. Alright, sumagay na pagadangugon na si naunang bita ni ka-agraryo Ria, sabi nga ni Ken, taini sa iyang personal na punto de vista, kung pagtrabaho sa nasumbitan niya to po na debesyon, sabi niya nga ni Ken, mahiling lang sa pagliliwanag sa pandok, kana sa tuya patabi ng mga parauma, saro na po tabi yan sa may kukonsiderar na simple nga trayumpo. Minsan, may mga bagay talaga, na minsan pag day nasasabutan kan mga tao, bako lang mga parauma, kita po na naiinot an sa tuyang pagkaanggot. Sabi nga ni Kian, ang sa tuyo po tabi ng mga sadiri nakakagibo ni mga lakdang o mga paagi na minsan na magkakaigwa rin pagbasol sa huri na. Kaya mas marhay, po na naipapaliwanag niya to ni na marhay, asin masusi isa sa tuya po tabi na mga benepisyaryong parauma kung ano ang mga lakdang na sa ina po tabi na magigibuhon and syempre sa mga kapotan ninda. Salado po tabi yan ka na pag-uma. Sabi tangani po, natakaypuhan mag-judge siya sarong individual partikular salado po tabi kan sa tuya ng mga parauma kinakaypuhan niya itong alalayan sinda
tanganing mas magkaigwaning karahayan sa senda po tabi na lado. Nasa paagi kaya na sa mga sabi kaya na dugang papong kapotan sa ngunyan na ano pa po ba na lalauman kana sa tuya po tabi ng mga agrarian reform beneficiaries sa senda po tabing dibisyon ano pa sendo pong may tatawang mensahe po para sa padagos na naglalaom na mas matatawaning asistensya sa ladong legal. Lauman po ninda kasatuyang mga beneficiaryo po mga paraoma ka-agraryo Lea na ang opisina po kang DAR, ang legal division po pinitong bukas ang opisina magpuon Lunes hanggang Biyernes alas 8 hanggang alas 5 and ang kagayunan po kang legal division sa DAR ka-agraryo Lea pakulang po ang legal division niya on digdi sa regional office. Igo po kitang mga legal division sa kada probinsya po kang Bicol, igwa po kita sa Catanduanes, sa Masbate, sa Cam Norte, Sorsogon, digdi po sa Albay, tapos po sa Camarines Sur. And bako lang po sa probinsya. Ang satuya po mga legal officers nagde-deploy po hanggang sa mga munisipyo. Sa mga munisipyo po kang satuyang mga probinsya. Kung halimbawa po ika po taga Garcio Terena, may Dar Garcio Terena po. Pwede po kamo magduman. Kung ikaw po taga Sorsogon, duman po ngaya sa Hulusan, may Dar po duman. May naka-assign man po kita mga legal officers duman po sa mga opisinang ito. Kay puwanta lang po pagbisita, pag-apot po kung ano rin po ang schedule ninda. And igo po talagang naka-assign para magtaong asistensyang legal para po sa ita. Alright, so yan pa po si mga lalauman kan sa tuya po tabi na mga agrarian reform beneficiaries sa indo po tabi na dibisyon. Anyway, bago po nasa tuyang pagtatapos, dire-diretso na po kita ka-agrarya sa tuya pong hagadan mo na niya mensahe. Syempre po, sa tuyang pagkaibahan na sa presente, ano po ang sendo mga masasabi? Go ahead po. Gusto ko lang po magpasalamat kay sa tuyang presidente, si President Bongbong Marcos, sa patuloy po ng pagsuporta sa tuyang programa digdi sa DAR na dahil po siyang sawa na nagsusulong kang programa kang DAR. Gusto ko din pong pasalamatan ang sa tuyang secretary, sa mayang secretary po, si Secretary Estrella po, na di pong sawa na pagsuporta man po giraray sa Samuya. In fact po, sa December po, madigdi po ang Samuyang secretary, magkakaigo po kaming title distribution, tapos siya po, madigdi po sa December para po siya mismo ang mag-distribute ng mga titulo sa satuyang mga paraoma. Gusto ko din po magpasalamat sa Samuyang Regional Director, si Regional Director Ruben Theodore Sindak na di po nagsasawa na mag-suporta po sa legal division. Once in a while po, nagdibibisita po siya sa Samuyang opisina. Nag-aapot po siya kung ano mga kaipuhan may, tapos kung ano pa ang mga kadipisilan na i-encounter mi para po tabangan kami na magdiretso sa Samuyang serbisyo. Pati po sa Samuya pala na Chief kang Legal Division, si Attorney Ryan Imperio, nagpapasalamat man po kami sa iya sa pagsuporta po sa Samuyang mga staff niya. Dapat po si Attorney Ryan Imperio, siya po ang niya onigdi. Kaso po, siya po ngunyan ang nagsusupervise kang fast-tracking activity na tingkukunduser kang legal division, kang daro, tumampo sa Kamalig. Tapos, medyo camera siya po talaga itong jigme. Kaya ako po ang pinaligde. Okay po. Gusto ko po, salamat po sa Bombo Radio and sa Gabos po na nagtangkilik kang Samuyang mga programa. Niyaon lang po ikti ang DAR para magtabang po sa Indo. Especially po sa programang, sa mga problemang legal. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakatanyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng
Brother Yamet, mga ka-agraryo, salamat po. Giraray sa tipong nakaibang bisita, mga ka-agraryo, padagos pa na magantabay sa masunod na edisyon kan sa tuya na programa na Kapesen Baretang Agraryo. Giraray, ara programang ini inatod po sindo kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin po kan proyektong SPIT. Sa indong nadaro, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang ini inihatod sindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong SPLIT. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.